Selâm aleyküm aziz dostlar! Bugün biz yapacağımız irimçiknen buloçka. Biz endi yapqan edik irimçiknen tort, endi yapamız irimçiknen buloçka. Başlaymız! Onıñ içün bizge kerek olacaq irimçik. Mana baqıñ bizde nasıl irimçik. Biz onı azçıq ezdik, mana böyle ezemiz. Yımırta kerek olacaq. 50 gramm şeker, un, vanilin şekeri ve qabartma tozu. Biz bularnı epsini qarıştıramız ve qoyamız qabartma tozunı, vanilin şekerini ve qabartma tozunı. Ve onı yahşı etip, ve oña yahşı üç tane yağ qoyamız. Ve yahşı etip qarıştıramız. Mana biz onı qarıştırdıq, size ablen olmağa kerek. Ve biz az-az qoyacamız un. Qoyamız qabartma tozu. Ve yahşı etip qarıştıramız. Ve azçıqtan qoyamız un. Ve azçıqtan qoyamız un. Hamur bizde kerek olmağa elimizge yapışmaq kerek. Fırın hamurnı alıp, tomalaqlar bölün yapamız. Bölün çoq tomalaqlar, mana köresiñiz nasıl dülber bizde buloçka olacaq. Bütün hamırdan bölün yapamız. Mana biz epsini yaptıq. Ve şimdi biz bularnı fırınğa pişireceğiz. Mana biz olarnı tavağa tizdik ve endi aşın fırınğa pişireceğiz. Mana bizim buloçkalarımız endi fırında. İrimçiknen buloçkalarımıznı fırından çıqardıq. Baqıñız nasıl dülber oldı. Asıl qoquy. Biz onıñ üstüne pudra septik. Böyle bizde oldı. Siz de böyle yapıñız. Aşañız bütün ailenen. Qoyuñız bizge layki, yazıñız kanalımızğa. Aş tatlı olsun. Körüşkence!